Iawn, yn gyntaf, hoffwn i ddiolch i'r ganolfan am y gwahoddiad caredig i'ch anerchu heno. Nawr, fe wnaeth yr athro Caerwyn Williams gyfraniad clodwiw i ddehongli canu crefyddol yr Oesoedd Canol, ac fe wnaeth y cyfraniad hwnnw drwy gyhoeddi golygiadau o gerddi, drwy lunio arolygon cyffredinol o'r fyddoniaeth gan gynnwys y fyddoniaeth grefyddol, ac yn bennaf oll drwy'r ddarlith a dryddodod ar y pwnc canu crefyddol y gogynfeirdd yn Abertawe ym 1976. A phan ddes i Aberystwyth ym 1999 gyda'r bwriad o ysgrifennu traethawd dwythurol ar yr union bwnc hwn. Yn agos i frig fy rhestr o bethau i'w gwneud, yr oedd mynd i'r afael a gwaith Caerwyn Williams. Ac mae'n resym na ches i mor cyfle i drafod y pwnc gyda Caerwyn ei hun, ond yn anffodus buasai farw yn gynharach yn yr un blwyddyn. Nawr, i Caerwyn gyflawni gwaith diwyd ynghylch y canu crefyddol canoloesol, mae rhywun yn teimlo yn aml weithiau nad oedd y deunydd hwn yn llwyr wrth fodd i galon. Na fel yr ysgrifennodd yn Beirdd y Tywysogion Arolwg yn 1970. Rhaid cyfeirio at ganu crefyddol y gogynfeirdd. Nid yw'n fychan o ran swm ac nid yw heb ei ddiddordeb. Mater o ddyletswydd efallai oedd ymroi i ddarllen a disgrifio'r canu hwn, nid y math o bleser y geir o ddarllen cywyddau pefriog dafydd a gwilym enghraifft. Yn wir, mae canu crefyddol yr Oesoedd Canol yn ddiarth i gysyniad yr oes ddiweddar am natur a phwrpas boddoniaeth. Mae'n ddiarth i'r rhan fwyaf o'r boblogaeth hefyd ar ran ei chredwau, gan fod y ffydd Gatholig wedi cael ei gwthio i ymylon bywyd cyhoeddus Cymru ers canrifoedd. Ac erbyn hyn, mae unrhyw fath o Gristnogaeth yn ddiarth i ganran helaeth o'r darllenwyr posibl. Wel, serch hynny oll, i mi o leiaf mae cyffro deallusol yn perthyn i'r gorchwil o geisio deall cyfrwng creadigol sydd mor ddiarth o hwn. Dyma'r lle yr oedd baddoniaeth Gymraeg yn crwysfrwythloni amlycaf a helaethaf a disgallenyddiaeth gweddill Ewrop, ac o'r holl wahanol fathau o gerddi crefyddol, canu'r seintiau sy'n amlygu hynny orau. Oherwydd y cerddi hyn, fe welwn ni ffenomen ryngwladol adnabyddus ar draws byd cred, sef y sant Cristnogol, yn magu gwedd leol gartrefol mewn cymunedau bychain o un cwr o Gymru i'r llall. Yn sicr, ac addasu sylw Caerwyn Williams, dyma gorff o ganu nad yw'n fychan o ran swm. Mae rhyw 60 o gerddi i'r seintiau a ganwyd rhwng amser Iolo Goch yn ail hanner y 4th ganrif ar 10 a diwedd y traddodiad a ddaeth ar ganol yr 11th ganrif ar 15. O'r rhain, rwyf fi wedi cyhoeddi tua 3 yn fy nghyfrol Medieval Welsh Poems to Saints and Shrines a ymddangosodd yn 2015. Mae'r lleill i fod i ymddangos ar wefan Seintiau Cymru dan olygyddiaeth Eirig Salisbury ac eraill. Ac i addasu geirwau Caerwyn eto, nid ydynt heb ei diddordeb chwaith. Yn wir, mae'r cerddi hyn gyda'r mwyaf lliwgar a diddorol o holl waith barddol yr Oesoedd Canol, yn fy marn i. Maen nhw'n rhoi golwg ar grefydd leol a draws Cymru a drothwy'r diwygiad. Maen nhw'n tystio i fywiogrwydd y grefydd Gatholig a'r afael oedd ganddi ar y boblogaeth. Tystio i bwysigrwydd y seintiau, i arferion megis gweddio a gwneud offrymau, addoli beddrodau, creiddiau a delwar seintiau, cadw gwyl nos, addo penyd a'i gyflawni ac ymdrochi mewn ffynhonnau sanctaidd. Mae lliaws y gwestiynau a gellid ei gofyn ynghylch y cerddi hyn. Eto, un sy'n arbennig o ddiddorol yw o ble cafodd y beirdd ei gwybodaeth am y seintiau hyn. I ba raddau,
yr oedd manylion am ach a bywyd y sant yn fyw ar lafar ym mhlwyfi Cymru ar ddiwedd yr oesoedd canol, fel bod y beirdd yn gweithredu felly fel llefarwyr ar ran y gymuned gyfan, neu a oedd y beirdd yn hytrach yn tynnu ar draddodiad ysgrifenedig a dysgedig hun. Ac os felly yn gweithredu'n fwy fel cyfryngwyr rhwng y draddodiad hwnnw a'r bobl. I ba raddau, yr oedd testun Lladin a liturgi, hynny yw, y testunau a ddarllenid yn ystod y gwasanaethau eglwysig ar ddydd gwyl y sant, yn dylanwadu ar y beirdd ac ar y ddelwedd boblogaidd o'r sant. Mae'n gwestiwn mawr. Un sy'n gofyn i ni weld gweithgaredd y beirdd fel rhan o weithgaredd llawer mwy. Oherwydd, pan godau bardd Cymraeg ar ei draed o flaen beddrod neu gysegfa ryw sant, am herfeddion cefn gwlad Cymru, yn negawdau cynnar yr 19 dweder, a chynnu mawl i'r sant ar ffurf cywydd neu awdl, yr oedd yn cymryd rhan mewn 2 draddodiad diwylliannol ac iddynt reiddiau dwfn yn y gorffennol. Y naill oedd byddoniaeth gaeth Gymraeg. Y llall oedd hagiograffi, hynny yw, llen y seintiau. Na mae dechreuadau hagiograffi mor bell yn ôl ar 3 ganrif, cyn i'r eglwys gael ei derbyn yn gyfreithlon hyd yn oed. Byddai'r Cristnogion oedd yn dioddef erledigaeth yn anfon pamffledu o gwmpas i goffau eu merthyron. Daeth hwb mawr i'r egin genre wrth i lenorion ddechrau cyfansoddi bucheddau, mynachod a badau ac ysgobion blaenllaw yn ail hanner y 4edd ganrif. Ac ers hynny, cyfansoddwyd degau o filoedd o'r bucheddau hyn, ac maen nhw'n dod o bob cwr o'r byd Cristnogol, o Wlad yr Iâ i Ethiopia. Mae astudio hagiograffi yn gyffrous ar y naill llaw am i fod yn uno cymaint o wledydd gwahanol, a chymaint o diwylliannau a ieithoedd gwahanol, ond ar y llaw arall, am i fod mor lleol i naws ac mor amrywiol i ffurf ar draws o'r holl ranbarthau hyn. Nawr yn y gorllewin, lle rydyn ni felly, Lladin oedd iaith y bucheddau i ddechrau. Ond erbyn yr oesoedd canol hwyr, roedd hagiograffi wedi bwrw greiddiau yn yr ieithoedd brodorol nwtha, gan gynnwys y Gymraeg. Ac yng Nghymru, mae gennym ni enghraifft wych o'r modd y gallai hagiograffi fabwysiadu natur leol ac amrywiol. Hynny yw cywyddau a'r awdlau a fydd dan sylw gennyf heno. Hagiograffi yw'r rhain hefyd, sef math o ysgrifennu am y seintiau. Ei bod mewn iaith heblaw'r Lladin, ac nad bucheddau mohonynt yn ystyr gyfyng y gair. Yn wir, y cerddi hyn yw'r cynnyrch olaf yr ysgogiad hagiografyddol yng Nghymru cyn i'r holl weithgarydd ddioddef chwalfa yn sgil y newid ffydd. Tu ôl felly i gywydd Cymraeg i sant, mae traddodiad yn ymestyn rhyw 1,300 o flynyddoedd yn ôl i'r Aifft, Affrica a Phalestina, lle dechreuwyd ysgrifennu'r math hwn y lenyddiaeth ymhlith Cristnogion gwasgaredig yr ymerodraeth Rufeinig. Sut gallwn ni ddod â'r cerddi Cymraeg i mewn i'r stori'r llenyddiaeth hon? Stori sydd mor ymryfal a mor ymryliw nes i bod yn anodd dal gafel arni o gwbl. Wel, dyma fy nghwestiwn i heno. Na, dwi'n mynd i ddechrau yn y canolbarth. Gydag awdl a ganwyd tua diwedd yr oesoedd canol. Gwaith y bardd Huw Arwistl yw'r gerdd hon. Na dydy enw Huw Arwistl neu Arwistli ddim yn hysbys iawn i lawer heddiw, gweithio'r modd.
Ond bardd toreithiog oedd, hynny, ac ymhlith ei waith, mae awdl i nawddsant eglwys y fflwyf Llandinan. Hynny yw, llonio sant. Rhag ofyn nad ydy pawb yn gyfarwydd â Llandinan. Dywedaf yn fyr i bod yn bentre bach, yn ne o Llewyn Sir Drefaldwyn, bellach rhwng y Drenewydd a Llanidloes. Yn yr oesoedd canol, cantref Arwystli oedd y cyffiniau hyn. A dyma lun o'r eglwys ar y sgrin i chi, llun a dynais i yn gynharach eleni. Bardd o'r un fro oedd Huw Arwystl, fel mae enw yn awgrymu. A does dim golygiad o'i awdl i lonio, a dwi'n gobeithio y bydd golygiad yn ymddangos ar wefan y seintiau, ond heno rwy'n dibynnu ar y testun a argraffwyd yn Lives of the British Saints gan Sabine Baring-Gould a John Fisher, testun y gopiwyd o lawysgrif Llansteffan 53. A dyma i chi ddechrau'r gerdd ar y sgrin nawr. Wyf wedi twtio'r orgraff ac wedi cynnig atalnodi'r gerdd, ond nid golygiad caboledig mo hwn. Golygiad dros dro a wna'r tro am heddiw. O fel hyn mae Huw yn dechrau. Englyn cyntaf, yma mro llonio lluniwn ogoniant, yn gynnar meddyliwn, y pryd oer y pryderwn, y bo brydd i bawb i rwn. Felly, yma y mro llonio yn fflwyf Llandinan, hynny yw, lluniwn ogoniant drwy addoli a chanmol y sant, mae'n debyg, yn gynnar meddyliwn, boed ni feddwl yn ddi-oed, roedd cynnar yn dwyn yr ystyr di-oed gynt, a'r peth mae angen i ni feddwl amdano yw y pryd oer, sef y pryd trist, pan fyddwn yn poeni, pryderwn, a bydd pawb yn derbyn prydd i rwn. Ystyr grwn yw darn o dir, ac yma felly y bedd. So dyma orchymyn gan y bardd yw gynulleidfa feddwl am awr angau. Ac ar yr awr honno, yn ôl yr ail englyn, yr help pennaf i bobl Llandinan fydd ei sant llonio, a chynghorir y gynulleidfa i erfyn arno am gymorth. Yn ôl y trydydd englyn wedyn, llonio sant hefyd, a fydd yn cefnogi ei blwyfolion ar ddydd y farn. Felly mae'r tri englyn cyntaf hyn yn amlygu pwysigrwydd y nawddsant i blwyfolion yn yr oesoedd canol. At y fo, neu at ei hi, a bydden nhw'n troi gyntaf am gymorth yn y byd hwn ac yn y byd a ddaw. Ar ôl hynny, mae Huw yn dechrau adrodd hanes llonio. Nawr, mae'r englynion yn weddol astrus, fel y mae barddoniaeth gaeth yn gallu bod, ac mae angen cymharu'r llinellau anodd hyn gyda'r hyn a ddywedir am lawer y seintiau eraill yn y farddoniaeth ac yn y bucheddau, rhyddiaeth, i gael synwyr clir. Ond dyma'r hanes fel rydw i yn ei adlunio. Caiff llonio i eni yn bell i ffwrdd yn Lladaw. Enw ei dad oedd Alan. Y gantai'n faban yn ei gydachau o hyd, mae'n achub i dad rhag criw o baganiad. Ac ar sail yr anturiaeth honno, mae'n derbyn i enw llonio. Dyma ni wedi cyrraedd yr englyn olaf ar y chwith. A dwi ddim yn deall yr union ergyd yma, ond mae'n amlwg fod yr enw llonio yn cael ei gysylltu rywsut a maint a gwaed a gollwyd. Tybed felly ar gar llawn sydd yn golwg, neu efallai llon, ansoddair a allai olygu awchus neu ffyrnig mewn Cymraeg gynt. Yn sgil hynny, mae'r sant yn ymwrthod â'i etifeddiaeth yn y byd hwn, hynny yw y goron oedd bu ei dad, ac yn dewis bywyd yr alltid. Ond daw crwydriadau llonio i ben yn Llandinan, lle mae'n dod o hyd i hoyw fryn ar lan afon Hafren, llinell 32. Ac yma mae'n cyflawni gwyrth. Mae'n dwyn tân, sef glo byw neu farwor, yn arfed i glog ond heb losgi i ddillad. Ar lle y mae
llonio yn cyrchu'r tân ohono yw tŷ gwrau llinell 33. Gwrau yw nawdd yr eglwys plwyf gyfagos, sef Penystrywed. Wedyn, mae rhywun yn ceisio erlyd llonio a'i yrru o'r lle. Mae'r gŵr eog yw swyddog yn gweithio i'r brenin Maelgwn Gwynedd. Fel boddir y swyddog a'i geffyl o dano. Ac mae'n rhaid i Maelgwn ildio ac yn garedig iawn, dyma'r sant yn atgyfodi'r swyddog a'r ceffyl. Caiff wedyn ddarn go dda o dir gan Maelgwn, ond fe nodir bod un darn bach o'r tir hwn yn cael ei dal yn ôl. Cael ei ddal yn ôl, hynny yw un tyddyn a gedwyr ar gyfer gwrau. A dyna ni bellach yn yr englyn olaf ar y dde nawr. O dof yn ôl at yr ystyr a'r hanesyn od hwn yn nes ymlaen. Ond dyma ni, dyma ddiwedd y manylion. Ac mae ail hanner y gerdd, dwi ddim wedi rhoi ar y sgrin, yn canmol plwyf Llandinan ei hun, i reithor Syr Siôn a'i drigolion, a hefyd yn gweddio arlonio i'w hamddiffyn oll. Mae Huw Arwystl wedi cyfuno mawl i'r sant a mawl i'w blwyf, ac mae'n fath o ganmoliaeth i fro sy'n eithaf cyffredin ar ddiwedd y 15fed ganrif ac yn yr 11fed ganrif ar 15. Felly mae digon yma yn hanes y sant i greu amlinelliad o'i yrfa, ac fydd y sawl sy'n gyfarwydd ar cerddi'r seintiau, neu ar bucheddau, yn gweld y digwyddiadau hyn fel rhai cyfarwydd, cyffredin neu ystrodebol hyd yn oed. Mae gyrfa llonio yn datblygu yn union fel y disgwylid. Genir y sant i rieni urddasol, brenhinol yn aml. Daw i arbenigrwydd i'r golwg yn ifanc, yn arwydd fod Duw wedi ei ddewis. Mae'n troi gefn ar y byd hwn ac ar ei etifeddiaeth, ac yn crwydro i dir pell. Dyna yw peregrinatio a defnyddio'r gair Lladin. Ac yno, caiff le i fyw a chodi eglwys. Yn aml iawn, angel fydd yn ei dywys i'r man. Wedyn, mae o'n mynd ben ar brenin neu'r adrwydd lleol sy'n ceisio gyrru'r sant i ffwrdd. Y sant, wrth gwrs, sy'n ennill o'r ornest hon a gorfodir yr arglwydd i ildio darn o dir a breintiau cyfreithiol hael a fydd y meddiant yr eglwys am byth wedyn. Wel, byddech chi'n meddwl efallai fod yr ystradebau hyn yn rhai a gafodd ei lledu a'i cynnal ar lafar, gan ei fod yn digwydd mor aml ar draws y wlad. Lle yn gwerin y seintiau yw'r topau hyn yn ôl y fath olwg. Ac i raddau mae hynny'n debygol o fod yn wir. Ond o graffu'n fanylach ar y gerdd hon, codir amheuon am natur lafar y deunydd sydd ynddi. Dechreuwn gydag enw Tad y Sant. Does dim rheswm pam y dylai traddodiad llafar gadw'r fath manylyn, yn arbennig heb unrhyw awgrym pwy oedd Alan, neu beth oedd ei arwydd y cad. Mae popeth a wyddon ni am achyddiaeth yr oesoedd canol, yn ei chysylltu yn bendant a diwylliant y llyfr. Ac fel mae'n digwydd, mae fersiwn cynharach o ach llonio ar gael mewn llyfr. Yn y testun achyddol, Bonydd y Saint, sy'n perthyn naill ai ail hanner y 12fed ganrif, neu i hanner cyntaf y 10 ganrif ar 10, fe geir y canlynol. Lloniau, llafnwr neu llawnwr, mab Alan Ffyrgan, mab Emyr Llydaw. Ach llonio sant felly. Mae'r ach hon yn ffigiad dysgedig. Pwy yw'r tad hwn, Alan Ffyrgan? Wel, pwy ond Alan Ffergant, dig Llydaw. Ond dyma ddig Llydaw y deyrnasodd rhwng 1081 ac 1012. Gŵr a briododd ferch i Wilym o'r Chfygwr. Sut ar wyneb y ddaear a gallai fod yn fab i Emyr Llydaw, gŵr y credyd iddo fyw yn y 6fed ganrif. Dyna pam y gallwn bod yn sicr bod yr ach hon yn greadigaeth. Rhaid bod rhywun wedi manteisio ar enw Alan Ffergant ar gyfer dyfeisio'r ach hon
yn y 18fed ganrif. Ffigiad dysgedig felly, a wnaed 4 canrif cyn amser Huw Arwystl. Mae'n debygol iawn gan hynny fod Huw wedi cael ei wybodaeth o ryw ddogfen ysgrifenedig. Yr ail nodwedd sy'n peri amheuol yw etymoleg yr enw Llonio. Fel y nodau sy'n gynharach, dwi ddim yn deall yr etymoleg ei hun yn gyfan gwbl, ond mae'r dull hwn o ddehongli enwau yn ôl ei tarddiad yn hysbys iawn i awduron yr Oesoedd Canol. A gwaith llyfr ydyw, yn mynd yn ôl i ddealltwriaeth yr hen fyd o natur iaith. Dealltwriaeth a drosglwyddwyd enghraifft drwy lyfr enwog yr esgob Isidorus y Fia, yr etymologiau neu llyfr y tarddiadau. Rhoddwyd y dull hwn ar waith i gymryd enghraifft arall, y mychedd Lladin Sant Illtyd. Yno, dehonglir yr enw Illtyd fel petai'n cynnwys 2 air Lladin, ille a tutus, yn golygu yr hwn, ille, sy'n gadwedig, tutus, hynny yw yn gadwedig rhag pechod. Yn sicr, does dim byd yma sy'n debygol o fod wedi cael ei drosglwyddo ar lafar. Wrth y marwar poeth, wedyn, efallai fod hon yn hysbys ar lafar, pwy wyr. Ond mae werth cofio i bod yn digwydd mewn lliaws o bucheddau ysgrifenedig, gan ddechrau gyda gwaith y bucheddwr toreithiog Gregory o Tours yn y 6fed ganrif yn Ffrainc. Adroddir y stori am Brictius neu Bris, sant o ddinas Tours. Mae'n arbennig o gyffredin mewn bucheddau o Lydaw, Iwerddon a Chymru. A gallai'n hawdd fod wedi lledu o sant i sant drwy gael ei gopïo o fuchedd ysgrifenedig i fuchedd ysgrifenedig ac nid ar lafar. A beth yn ola am y stori rhyfedd honno am y tyddyn bach a gadwyd ar gyfer gwrau. Wel, edrychwch ar y map hwn a dawn amlwg fod y stori yn ceisio esbonio paham fod plwyf Llandinam mor fawr a phlwyf Penstrywed mor fach. Llandinam, dyn ni'n rhif 7 ar y sgrin, a Penstrywed rhif 6 i'r gogledd ddwyrain o plwyf Llandinam felly. Mae'r gwahaniaeth maint yn amlwg iawn fyna. Pwynt y stori yn yr awdl yw creu hierarchaeth glir rhwng y seintiau, gyda Llonio, wrth gwrs, ar y brig. Ac mae anecdota fel hyn yn niferus iawn mewn bucheddau. Byddai eglwysu yn ymgyprus a'i gilydd am dir, am incwm, am freintiau ac am bererinion. Ac yn adrodd hanesion fel hwn a ddangosau gan bwy yr oedd y sant mwyaf erddasol a mwyaf pwerus. Mae'r stori yn edrych fel ei bod yn perthyn i gyfnod ymhell cyn oes Huw Arwystl, cyfnod pan oedd cydberthynas yr eglwysu eto heb ei sefydlu yn derfynol. Dyma fi felly wedi mynd trwy fanylion bywyd Llonio yn yr awdl ac wedi mynegu fy amheuon a ddylid ei holfrain yn ôl i wybodaeth lafar a gedwyd yn y plwyf. Ceisiau i ddangos ei bod oll edrych fel y math o beth a geid mewn bucheddau Lladin cynharach. Gwaith clerigwyr hynny yw yn ysgrifennu'n bennaf ar gyfer clerigwyr eraill ac mewn cyd-destun pan oedd statws a ffiniau dylanwad yr eglwysu, ia ffiniau eu plwyfi efallai, yn dal heb ei sefydlu yn derfynol. Ac mae un rheswm arall dros gredu hyn, ac mae'n rheswm arbennig o dda. Hynny yw, gair y bardd ei hun. Llinell 14. Yn Lladin mae'r treithiad. Wel, ni gredai ei fod hynny'n ddigon diamwys. Yr oedd Huw yn dilyn stori ysgrifenedig a stori Ladin. Gresyn nad yw'r buchedd Llonio hon, neu'r vitae sancti Loniawi hon wedi goroesi, ond o leia mae'r bardd o'r 11fed ganrif ar 15 wedi cadw peth o gynnwys y fuchedd hon ar ein cyfer. Nawr, ni ddylai fod yn syndod bod Llandinam yn meddu ar fuchedd o 900 yn Lladin.
oherwydd yr oedd hi'n eglwys bwysig a dylanwadol. Eglwys Clas oedd Llandinam. Hynny yw, oedd hi'n fam eglwys ac iddi gorff o glerigwyr, Clas, yn gweini ynddi dan arweiniad pen clerigwr a elwyd yn Abad. Llandinam oedd eglwys bennaf cantref ar Wystri, ac fel yn achos mam eglwysi eraill, fel Maethod neu Glynog Fawr, byddai wedi sicrhau bod ganddi fuchedd i sefydliad lloniol, fel rhan o'i chynhysgedd ysbrydol, ond hefyd fel rhan o'i arfogaeth wleidyddol, gan fod bri y nawdd mor greiddiol i rym eglwys yn y cyfnod hwnnw. Nawr, fe ddydymwyd y Clas ar Abadaeth wrth reswm ymhell cyn amser Huw Arwystl. Yn nyddiau Huw, doedd dim byd bellach yn Llandinam ond eglwys plwyf arferol. Serch hynny, roedd buchedd llonio wedi goroesi'r newid hwn yn cael ei chadw yn yr eglwys ac yn dist i fri Llandinam gynt. Wel, faint o'r bucheddau Lladin hyn y fi unwaith yng Nghymru, ond a aeth i ddyfancoll. Mae'n amhosibl gwybod i sicrwydd. Eto, dylai fod yn nifer go sylweddol. Nawr, yn y bôn, mae gennym ddau gasgliad mawr o bucheddau Lladin o Gymru. Y naill ydy llyfr Llandaf, ysgrifenwyd tua'r 1130, a'r llall ydy casgliad Vespasian, llywysgrif a wnaeth pwyd ymrhiorti Trefynwy tua diwedd y 18fed ganrif. Mae'r ddau gasgliad fel sy'n amlwg yn dod o ddeuddwyrain Cymru. Mae'n resyn nad oes casgliad o bucheddau ar glawr o'r gogledd nac o'r canolbarth, oherwydd brywision yn unig sydd wedi goroesi y tu allan i'r fath gasgliadau mawr. Yn yr oesoedd canol, roedd hi'n arfer cyffredin cadw un copi yn unig o fuchedd y nawdd sant yn yr eglwys ei hun, lle byddai ar gael i'w darllen yn uchel ar ddydd gwyl y sant. Wel, afraid deud bod hynny'n beryg bywyd i'r testunau. Mae sawl stori drist ledled Ewrop am fucheddau aeth ar grwydr, bucheddau y ddygwyd neu a fenthyciwyd heb eu dychwelyd, neu a losgwyd mewn tanau. Gyda'r diwygiad Protestannaidd wedyn, fe ddaeth bygythiad llawer mwy pellgyrhaeddol. Taflwyd yr hen lyfrau gwasanaeth Lladin a Chatholig allan o'r eglwysi, neu gadawyd iddynt bydru a diflannu. Mae'n amhosibl rhoi amcangyfri o nifer y bucheddau a gollwyd felly, a mae'n sobreiddiol cymharu'r hyn a ddigwyddodd yn yr Alban. Ychydig cyn y diwygiad Protestannaidd yno, mewn da bryd o drwch blewyn fel petai, penderfynodd awdurdodau'r eglwys i gasglu testunau am seintiau'r Alban o eglwysu'r wlad a'i hargraffu i gyd mewn un llyfr. Y llyfr hwnnw yw Breviarium Aberdonense, llyfr oriau Aberdeen, ac mae'n drysorfa o hagiograffi Lladin a gasglwyd y bob cwr o'r Alban o ynysoedd erch i lawr i'r gororau. Ar y sgrin mae un enghraifft, sef darlleniadau ar gyfer Molwag, nawdd Lismore yn Argyll. Mae'r llyfr print yn llenwi 2 gyfrol. Dyma awgrym y faint y golled yr ydym ni wedi ei dioddef yma yng Nghymru. Byddai'r eglwysi mwyaf Tuddewi neu Lancarfan, er enghraifft, wedi meddu ar fucheddau mawr, hir, llenyddol ei naws, ac mae nifer o'r rhain wedi goroesi yn llywysgrif Vespasian. Dyma bucheddau, mae harddull Lladin yn gain, maen nhw'n dangos uchelgais llenyddol, maen nhw'n cyfeirio'n helaeth at y Beibl, maen nhw'n defnyddio pytiau o farddoniaeth i nodi uchafbwyntiau yn y stori, ac mae strwythur yn gymhleth. Ond mwy cyffredin o dipyn, bydde testunau byrach, symlach, ar gyfer ei darllen yn y gwasanaethau. Bydde rhain yn perthyn i wasanaeth plygain, sef matins yn Saesneg, gwasanaeth a gynhelid yn gynnar yn y bore. Yn ystod y gwasanaeth hwn, roedd yn arfer darllen o'r ysgrythyr a ffynhonnellau eraill, ac ar ddydd gwyl sant darllen o fuchedd
sant. 3, 6, 9 neu 12 o ddarlleniadau y roddid, gan ddibynnu ar statws yr eglwys a phwysigrwydd y sant. Y gair Lladin am y darlleniadau hyn oedd lictio, lluosog lictionis, a gellir gweld y gair mewn coch uwchben y darlleniad cyntaf ar gyfer molwg sant, fel y gwelir ar y sgrin. Daeth i mewn i'r Gymraeg yn y ffurf llyth, lluosog llithoedd neu llithia. Bydda angen llithoedd ar gyfer pob sant o dethol i wyl, ac yn enwedig felly nawdd sant yr eglwys. Dyma o bell ffordd y math o hagiography a fydda wedi bod fwyaf cyffredin a mwyaf toreithiog. Byddai wedi godbwyso'r nifer gymharol fach o fucheddau llenyddol, heb os nag oni bai. Hefyd, bydda'r llithoedd hyn wedi cyrraedd cynulleidfa lawer mwy eang, am ei bod yn cael ei darllen yn uchel unwaith y flwyddyn o leiaf. Ond yn yr union destunau y fwriwyd allan, neu y lithrodd i ebargofiant gyda'r holl lyfrau liturgiaidd eraill yn sgil y diwygiad. Os oedd hanes llonio sant yn fyw ar lafar ym mhlwyf Llandinan yn oes Huw Arwystl felly, mae'n rhaid cysylltu'r bywiogrwydd hwnnw a'r darlleniadau hyn, y llithoedd a'r ddarllenid yn uchel ar wyl mab sant llonio bob blwyddyn. Y llithoedd fydd y prif gyfrwng i drosglwyddo gwybodaeth am y sant o'r testun ysgrifenedig Lladin i gynulleidfa leig yn Gymraeg. Nawr, dydy hi ddim yn hysbys sut yn union y bydda'r gynulleidfa leig yn drygymod â llithoedd yn Lladin. Mae'n gwestiwn sy'n codi ledled Ewrop, wrth gwrs. A mae ymchwil mewn gwledydd eraill yn awgrymu y byddid weithiau yn esbonio cynnwys y llithoedd yn y famiaeth, wrth fynd heibio neu mewn pregeth ar wahân. Ac yng Nghymru, ar ddiwedd yr oesoedd canol, mae'n eglur i rai rheithoriad gomisiynu'r beirdd i gyfryngu rhwng Llyth a Lleigwyr, fel y gwelwn yn wir yn awdl Huw Arwystl. Nawr, ni allan ni fod yn sicr wrth gwrs beth yn union a wnaeth Huw gyda'i ffynhonnell, beth a gynhwysodd neu beth a hebgorodd. Gallwn ddeud, fodd bynnag, fod diddordeb o hyd yn llonio hun, o ble daeth y sant, sut bobl oedd ei rieni, a diddordeb yn y modd y sefydlwyd Eglwys Llandinan ac y penwyd ffiniau'r plwyf. Hynny yw, tarddiad y sefyllfa a oedd ohoni. Heblaw hynny, yr oedd sylw'r bardd yn fwy ar blwyfolion lleug y sant a'r modd y gallai hwnnw eu cefnogi a'i hamddiffyn mewn angen. Ac mae hwn yn bwyslais a welwn ni eto droion yn y cerddi canlysol diweddar. Iawn, fy ail enghraifft heno yw cywydd gan Lewis Morgannwg i illtyd sant. Roedd illtyd yn rhydd seintiau amlyca De Cymru, ac mae nifer go dda o eglwysi yn dwyni enw. Y breifin wrth gwrs yw'r Llanilltyd Fawr ym Mro Morgannwg, a roedd yr eglwys hon yn bodoli yn y 6ed ganrif, ac mae'n ymddangos fel canolfan disg a mynychaeth mewn nifer o fucheddau. Mae buchedd illtyd ei hun yn destun cymoes ar sant, mae'n destun gweddol hir, mae'n uchelgeisiol, mae wedi ysgrifennu mewn Lladin pur weithregol, mae darnau y farddoniaeth wedi ei mewnosod ar ddiwedd llawer un o'r penodau. Mae testun hwn fel y saif yn perthyn i'r 12fed ganrif. A chywydd hir a uchelgeisiol a ganodd Lewis Morgannwg yn 96 linell, gyda'r hwyaf felly o'r holl gerddi i'r seintiau. Ac yn wahanol i'r rhan fwyaf o'r beirdd, mae Lewis yn adrodd hanes y sant yn eithaf cydlynol o'r dechrau gan ddilyn patrwm y fuchedd Ladin yn agos iawn. A dangosai ar y sgrin nawr sut y mae pob adran o'r gerdd yn cyfateb i benodau yn y fuchedd. Dyma ni. Golygiad Alun Cynfalig ydy hwn gyda'r llaw, a gyhoeddwyd yng nghyfres beirdd yr uchelwyr. Fe fydd golygiad newydd yn ymddangos ar wefan y seintiau, ond am heno mae'n well gen i ddefnyddio testun cyhoeddedig.
A mae agosroedd y cyfrifiaethau yn dangos yn loyw. Mae'r fichedd ei hun a oedd o flaen Lewis Morgannwg, neu a bod yn fwy gochelgar, falle, fod ganddo fynediad at destun tra thebyg i'r un sydd wedi goroesi. Pa newidiadau wnaeth e felly? Yn amlwg, ni allai atgynhyrchu geiriad y greiddiol, nid yn unig am ei fod yn cyfansoddi yn Gymraeg, ond hefyd am fod i linellau seithill cyngyneddol ef yn cynnig llawer llai o le a llai o ryddid na rhyddiaeth Lladin. Serch hynny, cadwodd y bardd gynnwys y fichedd i raddau helaeth a pheth o'i phwysleisio. Mae pennod gyntaf y fichedd yn brolio tras uchel y sant, ac roedd hynny at ddant y bardd y Gymro yntau, fel y gwelwn ni yn llinellau 1 hyd 8. Ar y llaw arall, hepgorodd Lewis adran faith am hanes Llydaw sy'n rhagflaenu'r fichedd Ladin. Nad oedd yn mynd a'i fryd i'r un graddau, mae'n amlwg. Roedd y bardd yn hapus iawn eto gyda gyrfa filwrol illtyd. Aeth illtyd yn filwr yn Llydaw ac wedyn ym Mhrydain dan y brenin Arthur. A symudodd wedyn i wasanaethu brenin Morgannwg. Mae'r gerdd mor gryno yma, dyn ni wedi cyrraedd llinellau 19 hyd 20. Mae mor gryno yma nes bod yn anealladwy i fi beth bynnag. A swn ni ddim ffytai cwpled wedi mynd o'r goll yma. Bydd efo am hynny, mae trwydigaeth y sant yn cael ei darlunio yn glir. Dyn ni wedi cyrraedd pen yr ail golf yn bellach. A wedyn, taith y sant at y man, lle mae'n penderfynu codi i eglwys, hynny yw, Llam Illtyd Fawr. Mae hyn oll yn dilyn y patrwm disgwyliedig wrth gwrs, fel y gwelson ni yn achos llonio sant yn gynharach. Mae disgrifiad go eglur o arferion dwyfol y sant yn gweddio, yn ymprydrio ac yn dioddef dŵr oer bob dydd. Dyma ni wedi cyrraedd diwedd yr ail golwg bellach. Mynd ymlaen. Yna, daw cyfres y wyrthiau. Ac fe welwch chi fod Lewis wedi newid trefn y digwyddiadau yma. Mae llinellau 47 hyd 54 yn neidio ymlaen i benodau 11 ac 13 yn y fichedd. Yma, mae'r sant yn atal y môr rhag llifo dros diroedd amaeth Llanilltyd, drwy wthio pig i ffon i mewn i'r ddaear. Mae'r falle ar oes dim arddicad o bwys i'r newid trefn, dim ond bod y sôn am ddŵr croeo'r ffynon yn y llinellau blaenorol wedi peri'r bardd symud yn syth at y wyrth hon yn ymwneud â dŵr hall. Achos dyna fe wedyn yn mynd nôl i'r dan y hepgorodd, sef rhoi carw dan yr uwch a chreu bwyd blasus o ddim ar gyfer y brenin Meirchio. A dyna gynnwys pennod 8 yn y fichedd. Newid trefn lle oedd un math o newid wnaeth y bardd, ond fe wnaeth hefyd ymgais i symleiddio'r hanes. Felly yn llinellau 63 hyd 66, mae'n cyfuno 2 stori wahanol am y sant yn cosbi 2 swyddog wahanol. Mae hyn yn cyfateb i benod 17 a penod 20 yn y fichedd, ond gan bod y storïau mor debyg, dyma nhw'n cael eu cyflwyno ochr yn ochr. Ac mae'r symleiddio'n parhau wedyn pan mae illtyd yn dianc i ogof i osgoi dicter y brenin. Cywesgir sawl penod o'r fichedd yma a gwneir trefn y digwyddiadau yn symlach. Yn y fichedd, mae illtyd yn ffoi i'r ogof ddwywaith, ond nid felly yn y cywydd, lle mae popeth wedi cael ei ferwi lawr i greu un stori. Yn sgil hynny oll, daw cyfres o wyrthiau digyswllt a adroddir mewn cwplet neu ddau hyd llinell 90, so dyma'r hyn sydd yn yr ail golofn. Dygwyd y rhain ynghyd a wahanol fannau yn y fichedd, fel y gallwch chi weld ar y sgrin. Wel, beth a hepgorodd Lewis felly? Wel, y rhan fwyaf o'r gwleidyddau eglwysig. Yr unig sant arall a enwau yw Dyfrig, ac roedd Dyfrig yn dal yn berthnasol, gan mai fo oedd nawdd sant yr eglwys gadeiriol yn Llandaf, lle y byddai Lewis wedi adnabod yn dda.
ond hepgorodd Lewis bob sôn yn seintiau eraill, megis Gildas, a ddisgyblion illtyd, megis Samson. Diau fod y gyd-berthynas rhwng eglwysu'r seintiau hyn wedi hen golli ei arwyddocad erbyn canol yr 15. O ran hynny, mae ysgol illtyd wedi diflannu. Nawr rhan bwysig iawn o gymeriad illtyd yn y bucheddau yw ei rôl fel addysgwr mynachod, ond prin fod unrhyw sôn yn addysg yn y cywydd. Yn lle hynny, cawn ddarlun syml ond pwerus o farchog urddasol, gŵr o statws uchel, yr oedd trais yn dod yn naturiol iddo, yn troi yn benydiwr distadl a lechau mewn ogof. Pwnc arall a heb gorau bron yn llwyr yw graig illtyd. Mae gan fod illtyd yn filwr llywyrchus cyn troi yn feudwy, roedd yn briod. Ac yn y fuchedd mae stori hir amdano'n gwrthod i wraig druan. Hithau'n gyndyn iawn o gael ei chroi o'r neilltu. Wel, tybed a deimlau Lewis yn anghyfforddus. Gyda rhan hon o'r fuchedd, lle trini'r graig briod gyfreithlon mewn modd mor ddidrygaredd. Gimi, mae'r dib hon yn cael ateg arall yn nes ymlaen yn hanes y sant. Yn y fuchedd, mae graig illtyd yn dod i chwilio amdano, ac yn cael ei chosbi drwy golli ei golwg. Ond sylwch yn llinella 83 ac 84 yn y cywydd, sut y mae Lewis yn lleddfu'r stori greulon hon. Yma, mae illtyd yn adfer golwg i wraig, ond ni sonir amdano'n tynnu'r golwg hwnnw yn y lle cyntaf. Hepgorwyd hefyd farwolaeth a chladdidigaeth illtyd. Ac o ystyried mor hir yw'r cywydd ac mor fanwl, mae hynny'n od i'w ryfeddu. Yn y fuchedd, mae illtyd yn symud i dôl yn Llydaw. Ac mae marw yno ac yn cael ei gladdu yn yr eglwys gadeiriol yno. Siwr o fod nad oedd Lewis Morgannwg yn dymuno mynd ar ôl hynny yn gwbl. Dim diddordeb ganddo fo na'i gynulleidfa yn y lle go y ddiarth hwn yn Llydaw. A'r lanilltyd yng Nghymru yr oedd i freidef i gyd. A sylwch yn olaf ar y diweddglo, fel yn Llandinam, dyna'r un pwyslais ar blwyfolion llanilltyd, y gymbyl ar y sant i'w diogelu. Lleigwyr y gragydd lleig oedd cynulleidfa'r cerddi Cymraeg hyn gan mwyaf, hyd yn oed os yr effeiriaudd a dalodd amdanynt. Mae'r pwyslais ar gymuned leig y sant, pobl i blwyf, yn wahanol iawn i bwyslais bucheddau Lladin a 18eg ganrif, lle mae diddordebau cymunedol glerigwyr yn cael y sylw i gyd, a lle nad yw lleigwyr yn ymddangos, heblaw mewn fel cymeriadau eilradd yn y stori, ac yn aml iawn yn cam ymddwyn mewn ffordd sy'n enyn dicter y sant. Felly, mae cywydd illtyd sant yn cynnig cyfle i ni weld beth a wnaeth bardd Cymraeg o ddiwedd yr oesoedd canol, wyneb yn wyneb a buchedd Ladin a gyfansoddwyd ganrifoedd ynghynt, ar gyfer cynulleidfa go wahanol. Neu, y dief, mae un pwynt yn y cywydd yn codi anesmwythyd arna i. Yn llinell 64 ac eto yn 73, enwyd y brenin Marcianus, gwrthwynebydd illtyd, ond Meirchianus sydd yn Hestyn Vespasian. Yr enw Cymraeg Meirchian felly mewn gwedd Ladin. Yn y testyn oedd wrth law Lewis Morgannwg felly, mae enw ychydig yn wahanol wedi cael ei roi yn lle hwnnw. Yr enw Lladin, Marcianus, ond gydag S yn dangos ynganiad nodweddiadol yr oesoedd canol hwyr. Sy'n golygu fod o leiaf un cam coll rhwng y fuchedd a chywydd Lewis Morgannwg. Defnyddiodd Lewis testyn amgen. Tybed beth oedd? A'r newid hwn oedd yr unig newid neu a oedd mwy? Tybed yn wir a oedd Lewis yn defnyddio cyfres o lithoedd, liturgiaidd, wedi ei tynnu o'r fuchedd gan rhyw law a hysbys rhyw amser ynghynt. Ta hynny'n wir,
gallai'r cwtogi a'r symleiddio yn y cywydd adlewyrchu cwtogi a symleiddio a oedd eisoes wedi digwydd yn y llwythoedd. Fel pwy oer? Unwaith eto, synhwyrwn gymaint o golled oedd colli'r llyfrau gwasanaeth liturgiaidd. Welwn ni ddim trof yn olaf at enghraifft y gellir cymharu cywydd Cymraeg a chyfres o lithroedd liturgiaidd mewn gwirionedd. Cywydd yn canmol deiniol, nawdd Sant Eglwys Gadeiriol Bangor, gan Sir Dafydd Trefor, bardd a chlyrigwr y Fôn. Mae canwyd y cywydd hwn yn 1527, fel y mae'r bardd ei hun yn ddeud yn y testun. Dim ond hanner cyntaf y cywydd sy'n adrodd hanes deiniol. Mae'r ail hanner yn canmol yr esgob Thomas Skeffington am dalu am atgyweirio'r to yr Eglwys Gadeiriol. Wel, fel sonia sy'n gynharach, diflannu fi tynged y llwythoedd yng Nghymru bron yn llwyr. Ond mae un gyfres o lwythoedd wedi ei hachub gan yr hynafieithydd Thomas Williams. Y gwrthrych y llwythoedd hwn yw deiniol, nawdd Sant Bangor. Drwy lwc, dyma o'r diwedd gyfle i gymharu llwythoedd liturgiaeth a chywydd Cymraeg. A dyma felly rhan gyntaf y cywydd yng ngolygiad Eirig Salisbury o wefan Seintiau. O gymharu'r llinellau hyn a'r llwythoedd Lladin a ddiogelodd Thomas Williams ar ein cyfer, dawn amlwg yn syth ei bod yn cyfateb yn agos iawn i gilydd, ond bod y cywydd wrth gwrs yn llawer mwy cryno a dethol. Mae stori deiniol yn dechrau yn llys rhif 2, Lectio 2, a'r sant yn feudwy ym Mhenfro. Dyma linella 7 a 8 yn y cywydd. Hepgorir y drydedd lyth sy'n ymhelaethu ar eglwys deiniol ym Mhenfro. Y diau bod honno'n amherthnasol i Sir Dafydd Trefor a oedd yn awyddus i ganmol eglwys Bangor yn unig. Yn llwythoedd 4 a 5, wedyn, etholir y meudwy deiniol yn esgob Bangor. Mae'r holl fanylion wedi cael eu berwi i lawr i 2 linell, 9 a 10 yn y cywydd. Yn llys rhif 6, tywysir deiniol i Fangor a'i groesawu yno a'i fyndithio drwy gannu'r Te Deum. Ar yr amser hwn mae'r meudwy yn ddi-ddisg ac yn anllythrennog, ond wrth iddo wyddio am y tro cyntaf yn yr Eglwys Gadeiriol, dyma fendith Duw yn disgyn arno, ac yn sydyn mae medru darllen ac yn gwybod popeth am ddisg yr eglwys. Yn y cywydd, dyna gynnwys linellau 11 hyd 18. Yn llys rhif 7, troir yn ôl at wyrthiau deiniol tra oedd yn Mhenfro o hyd. Mae 2 leidr yn ceisio dwyni ychen, ond dyma deiniol ni troi'n gerig. Yn llys rhif 8, mae deiniol yn peri i geirw ddwyn yr aradr ar ei gyfer. Nawr yn y llwythoedd, 2 wyrth wahanol ar 2 achlysur cwbl wahanol yw'r rhain. Ond mae'r bardd wedi ei cyfuno yn llinellau 23 i 28 i greu un stori ohonynt. Yna, yn y llys olaf, rhif 9, mae deiniol yn mynd i'r tir sanctaidd ar y bererindod, mae'n codi dŵr o afon Iorddonen, a'i dwyn yn ôl i Benfro gydag ef. Mae'n tywall y dŵr o'r tir sanctaidd y Bryd Cymru, a dyma ffynon yn codi yn y man ar lle. Yn nes ymlaen, daw benyw gyddi fol chwyddedig i yfed o'r ffynon honno, ac mae dŵr sanctaidd yn ei llechau, ar ôl iddi chwydu llwyth o bryfed ffiaidd allan ol. Mae'r bardd wedi torri'r stori hon yn ei hanner. Mae'n hepgor hanes y bererindod tramor, ond mae'n cadw'r wyrth a ddigwyddodd gartre yng Nghymru. Ac yn olaf, fel mae'r llwythoedd yn gorffen a gweddi, felly hefyd y rhan hon o'r cywydd yn llinellau 35 a 36. Yr unig ddeunydd nad yw'n cyfateb i'r llwythoedd yw'r pwtw wybodaeth ychyddol ar y dechrau, lle nodir bod deiniol yn un o'r 7 sant oedd yn gefndryd i'w gilydd, llinell 3. Roedd manylion y 7 cefndir yn ddigon cyffredin, diau fod Sir Dafydd wedi ei cael o ffynhonnell arall. Heblaw hynny, ymddengys iddo ddilyn y llwythoedd yn gaeth
Ac unwaith yn rhagor, does dim sôn am farwolaeth na beddrod na chreiriau sant, pwnc sydd hefyd yn absynol llithoedd. Nawr, y gyntau'n y ffeiriau plwyf yn yr ysgobaeth ac yn ganon yn yr eglwys gadeiriol. Bydde Sir Darlith Trefor yn gyfarwydd iawn â'r llithoedd, gan dysgwylid iddo rando arnynt, ond nid ei darllen ei hun, ar ddydd gwyl deiniol bob blwyddyn. Does dim arwydd fod ganddo fynediad at fuchedd lawn y sant, nag yn wir bod y fath beth yn bodoli erbyn 1527. Mae arddull ladin y llithoedd hyn yn ddigon cywrain, a mae'n bosibl iawn ei bod wedi ei tynnu yn wreiddiol y waith hwy. Hynny yw, o fuchedd lenyddol lawn. Ond os felly, ni oroesodd y fuchedd honno mor bell yn hamser ni, ac efallai iddi ddiflannu cyn amser Sir Darlith Trefor hyd yn oed. A liturgi oedd y lle mawr lle cedwyd cof am nawdd seintiau'r wlad erbyn tigawdau cynnar yr 11yd ganrif ar 15. Rydym yn eithriadol ffodus fod llithoedd deiniol wedi goroesi, diolch i Thomas Williams. Ychydig iawn iawn o seintiau eraill Cymru y fi mor ffodus. Diolch yn felly i Thomas Williams am ganiatáu i ni weld deiniol sant yn y ffurf a oedd arno ar ddiwedd yr oesoedd canol. Diau fod yn y ffurf honno rhyw adlewyrchiad o'r ffigwr, fel y buasau yn oes aur hagiograffi Cymru yn y 12fed ganrif. Ond sut delwedd oedd gan deiniol cyn hynny hyd yn oed yn y canrifoedd cyn y Normaniaid? Wel, prin i bod yn werth gofyn y cwestiwn hyd yn oed. Mae'r dystiolaeth wedi mynd yn llwyr. Dyma fi yn cloi bellach. Rwyf wedi eich harwain drwy 2 astudiaeth achos heno. Yn yr achos cyntaf, llonio. Roedd buchedd ladin ar gael i'r bardd, ond mae wedi diflannu bellach ac ni allwn ni ond dyfalu am ei hyd a'i natur. Yn yr ail achos, illtyd, mae buchedd lenyddol wedi goroesi, ond mae rhywfaint o amheuaeth a ddefnyddiwyd yr union destun hwnnw gan y bardd yn tai addasiad liturgiaidd ohono. Ac yn y trydydd achos, y deiniol sant, mae llythoedd liturgiaidd wedi goroesi ac fe welir bod y cywydd yn cyfateb bron yn llwyr iddynt, gan awgrymu felly na ddefnyddiwyd unrhyw fuchedd lawnach a bwrw fod y fath beth erioed wedi bodoli. Byddai'n wych gwybod am y llithoedd a ddarllenid ar ddydd gwyl llonio a dydd gwyl illtyd. Byddai'n wych gwybod beth yn union a ddywedyd amdanyn nhw, beth a goffeid amdanyn nhw, yn y gwasanaeth liturgiaidd ar ddiwedd yr oesoedd canol. Oherwydd wrth ddehongli'r cerddi Cymraeg hyn, mae'n amlwg i ni y dylid mynd yn gyntaf at y testunau Lladin hynny a oedd yn dal yn fyw ac yn dal mewn defnydd ar y pryd, yn hytrach na chynnyrch y 12fed ganrif. A oedd efallai erbyn hynny yn farw gelain ac yn gorwydd heb ei ddarllen mewn ambell guddfan anghofiedig megis llywysgrif Vespasian. Dagrau pethau i fod hynny'n amhosibl heblaw mewn nifer fach iawn o achosion. A heblaw'r seintiau a dyfodau sydd heddiw wrth rhai gorau i astudio bydde Dewi Sant a Gwen Brewi. Y ddau hyn yn cael eu haddoli yn Llydan yng Nghymru a hefyd y tu hwnt i Gymru, lle roedd gwell siawns i destunau oroesi. Ac mae eisiau gwneud y math o waith hwn ar gyfer y seintiau hyn, ond gwaith mawr fydde hwnnw gan fod ystod eang o destunau Lladin a Chymraeg ar gael. Nawr rwy fi wedi dechrau ar y gwaith yn achos Dewi mewn papur aroddais i yn 2019, ac mae David Callender wedi cymharu rhai o'r cerddi i Wenfrewi a'i bucheddau hithau, ond mae llawer mwy i'w wneud. Fy mhwynt craidd heno fi pwysleisio bod y beirdd hyn yn gweithredu fel awduron hagiograffi.
ac mae angen i ni werthfawrogi eu gwaith fel rhan o draddodiad hagiographyddol yn ymestyn yn ôl dros gynrifoedd lawer. A nhw oedd hagiograffwyr olaf Cymru cyn y diwygiad Protestannaidd, ac yn union fel eu rhagflaenwyr, bu iddynt ail-greu eu seintiau yn ôl chwaith eu hoes a'i cynulleidfa, gan dynnu ar wybodaeth hŷn, nid sicr, ond gan greu rhywbeth newydd hefyd. Diolch.